Hey, quoi de neuf tout le monde? Un bonjour spécial à tous les Québécois et aux gens de Montréal qui souhaitent que l'équipe de baseball, les Expos, revient à tout prix, à toute vitesse. J'ai réalisé quelques vidéos linguistiques dans le passé, mais elles étaient pas trop longues ou trop courtes et je veux que celle-ci soit parfaite. Parce que parler si long, c'est cool. Bah, tout simplement. Je ne sais pas quoi te dire si tu ne penses pas, que tu n'es pas d'accord avec moi. Je suis presque obsédé par les langues françaises. C'est toute l'histoire, voilà. Il y a 14 ans, ma femme et moi vivons en Belgique, dans le sud du pays, dans une petite ville appelée Namur. Et je ne savais même pas comment dire bonjour, au revoir, bonne nuit, les choses les plus élémentaires. Mais il y a probablement 7 ans, il y a une véritable avancée pour moi avec la langue et bah, c'est tout. Faire encore, bien évidemment, des erreurs avec le grammaire surtout. J'ai une accent américain. Encore une fois, ça c'est évident, mais ce que c'est évident aussi, c'est que j'aime vraiment ces langues. Creo que el español es muy bueno y muy necesario también. Se puede argumentar bien y creo que esto es bastante obvio. Es el segundo idioma de los Estados Unidos, desde luego. Hay contados en Estados Unidos donde la proporción de personas que hablan español es mayor que la de angloparlantes. California, remontándonos a su historia temprana, especialmente las misiones españolas, cultura, la comida, todo español. Но я думаю, что русский язык очень красивый и правильно, что он мне нравится из-за личной связи. Но давайте, моя мать, моя мама из Польши преподавала русский язык в университете. Я до сих пор практикую русские диалоги из очень красивой книги, которую она использовала на этих уроках. Но знание польского языка очень помогает с моим русским, потому что языки достаточно похожи. Даже не смотрит на то, что алфавит нет. Но давайте, смотрите. Скажите, пожалуйста, цирилица это alfabet, cyrylica to prosto zdrowo. Okej, dobrze. I tak samo jak będzie na koniec z angielskim, bo ten mały filmik jest 6 języków, nie? A na koniec będę mówić po angielsku naprawdę przez 2 sekundy. Tak bardzo, bardzo krótko i szybko. Moja mama jest z Polski i całe moje życie, moja cała rodzina ma pochodzenie polskie. I mimo to, że mieszkaliśmy w Stanach i wychowaliśmy się tam, ja i mój brat, to jakby język rodzinny w domu to był polski. To z tych wszystkich 6, 4 jakby się nauczyłem i jeszcze się uczę, ale mówię po angielsku i po polsku całe życie. E quindi per concludere, perché parlerò inglese per qualche secondo al massimo, italiano. Mi piace italiano moltissimo, tantissimo, forse tanto quanto mi piace il francese. Mia moglie ed io abbiamo condotto un programma di studio all'estero, 6 settimane nel nord Italia, 5 anni fa. E sì, tutte le cose tipiche, il cibo, l'architettura, intendo come camminare fino a una città castello ogni volta che ha voglia di mangiare pizza e bere vino, bere birra e poi prendere gelato. Sì, è fantastico. Ancora una volta mi piace tantissimo. Inoltre è bello che il mio francese, perché è vero che io posso parlare francese correntemente, è veramente bello che il mio francese possa aiutare con il mio italiano e il mio spagnolo, anche se allora c'è molto lavoro da fare. Okay guys, well that's 6.
You know, save the best for last, English, or the worst. I mean, you tell me how you feel about the English language in America and all that kind of stuff. I am an American. English really is my mother tongue, despite my mother literally being Polish. English is the language that, yeah, is just my kind of go-to. It is my language, right? I have an American accent in every language that I speak, including Polish that I've spoken all my life. Thank you for watching this video. Super fun to make. Thank you for supporting maple syrup history. I gotta say, like, people are talking about that billions of people are supporting this channel. The rumors are saying that. So that's freaking cool if that's true. Thank you, and until next time, see you later.